Mina olen Jaagup Ajaots, OÜ Rannu Seeme tehnika- ja hooldusjuht. Rannu Seeme on ajaotsade pereettevõte. Tegeleme sertifitseeritud teraviljakasvatusega, mida oleme viljelenud juba üle 20 aasta. Rannu Seemnel on harida 2300 hektarit ja mida aitavad harida 18 tubli töömeest. Masinapark on meil üsna vägev. Enamasti kannavad masinad New Hollandi märki. Kasutusel on meil 5 kombaini, 3 klahvkombaini, 1 suur rootorkombain, 1 APS-süsteemiga klaas. Traktoreid on meil koos sellega kokku 8. Minu igapäeva tööde hulka kuulub remonttööde korraldamine, varuosade hankimine, uute masinate ostmine ja uute tehnoloogiate sobitamine ettevõttesse. John Deere poole ajendas vaatama uudisimu uute tehnoloogiate, uute vaatenurkade vastu ja just võrdlusmoment senise masinapargiga. Minu seljataga olev John Deere 6215R sai meie põldudele, et proovida, mida John Deere meile suudab pakkuda. See tundub selline korralik keskklassi pull, et sellega plaanime väetada, äästada, erinevaid transporttöid teha, künda ja sügisel kombaini alt puhver käruga vilja vedada. Tere, Jaagup! Tere, Tiit! Oleme siin rapsipõllul. Taustaks on meil 6R. Räägi, mis me siin täna tegema hakkame? Kuule, täna on plaan väetada. Paneme siia lämmastikku ja vaatame, mis uus 6R endast kujutab. Masin on sul mõned päevad käes olnud. Nagu näeme, oled ära määrinud juba. Esmane koolitus sai tehtud. Äkki on sul mõni küsimus tekinud peale seda? Küsimusi on palju. Harjud on vaja kõvasti, aga lähmegi äkki salongi ja vaatame, mis seal nupud teevad. Lähme vaatame üle. Oba! Nii, keera süüde sisse. Kõigepealt ma tahtsin küsida, kuidas püsikiiruse hoidja käima käis. Kõige lihtsam asi. Nii, nõustume nende asjade ära sealt. Nii, tuled eest. Sellega on täiesti lihtne. Kui sa siia vaatad, näed, et sul on kaks salvestatud kiirust, 12 ja 16. Mm-hmm. Ja kui sa lükkad selle kangi nüüd sõidu pealt korra paremal, ongi sul püsikiirus hoida aktiveeritud. Okei, okay, siis ma saan eelnevalt ära salvestada omale sobivad kiirused siia. Ja täpselt. Ja siit selle nupuga saad siis valida, kumb sul parasjagu aktiivne on. Et sõidu pealt juba seda teha või siis koha peal. Kuidas muidu kangi toimimisloogika oled selgeks saanud või sõidad veel vanamoodi jalaga? Harjumist tahab kõvasti, et New Hollandi pealt siia tulles on ikka kõik on võõras ja teistmoodi, aga hakkab vaikselt käppa saama. Ilm ka meil täna siin selline külmapoolne, et võib-olla paneme sul istme ka siit sooja. Et... Veel ei tunne, aga vast läheb. Aga kui sul rohkem küsimusi pole, siis ega mis me siin head päeva raiskule saame, et hakkame tööle.